Ibá Rohingya Vision News. Aijja 20 tarík March 2014, bicubbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Ekká uwar mazé UN or nomainda ókkol edde Bormar hókumotor edikar ókkolor montí Rohingyar halot no doraiyé né hoiyé Rohingya bahádur ezzone. Rohingya ókkole Mogor kiyang ekkán furi sáñi óibattú basaiyé. Iranor insáni hándoror nomainda ókkol foóñiccé Indiyat asé dé Rohingya forbaci ókkolor ere. Mongdor uttore Moge faratiyar gór ókkol furat dibálla estemal goijjé kemikal. Hóboror kúlasa. Gelle 18 tarikor din beinna 11:30 baze UNDP, WHO, ICRC r zimmadar ókkol, Arakan State cimar wozir, Arakan State Immigration or zimmadar, UN edde hókumotor nomainda ókkol uddúa camil dai uggúa ekkafor Gongdhoka IDP kemp ot zai aiyédde census ot golibálla Rohingya ókkolore hidayot goijjé. Ere Rohingya torfótti Rohingya bahádur ezzone nizor forwa no gorí bahádurir sáte dil kúli Rohingya ókkolor halotore boyan goijjé. Zibár namore hefazotor mamlalla zahér gorá no za. Íbaye Bormar hókumotor zoriya Rohingya ókkolor uore zulum toziya, insán buli hoi tákibálla ar insáni hók bekkún ekkán baki no táke fán maárum gorí félaiyé dé ínor babote boyan goijjé. Rohingya ókkololla sehétor intezam nái, ekkafor doktorhánar mazé yó no gosé duñrai de féla, zodi gosá foillé yó foran loi basi nuaiyé buli hoi zahér goijjé. Elómoto middle school, high school hoi ekkán school nái, primary school uddúa hókumote diyé dé nái, UNICEF edde NGO ttú intezam gorí diyé dé asé dé. Ar nizor hándani gór accíl dé zagat tákibálla hókumote ijazot no de. Seré mikkattú pabondi lagai rakí kúla ziyálot dilla kemot bon gorí raikké buli hoi bekkúnor montí zahér goijjé. Ar uggúa somaj loi mili tákibálla icca tákile yó hókumote andekha gorí raikké. Endilla woktot census ot bák lon halote no hór. Nizor icca mozin faisala goríbar hók asé dé tolla census ot nizor icca mozin leká di faillé bák loi faribó dé buli hoiyéne dhor sára bahádurir sáte bekkúnor montí English hotá hoi zahér gorí diyé. Ziyán tarifor hókdar ar hefazot gorí rakíbálla duar kabil boinné. Ehón íba nizoré nize basaibálla hókumotor nozorottú gaib ói táka foijjé. Gelle 16 tarikor din Budirangor elaka Gutaipiya hoóde Gudamfarar mazé Buddhist kiyang ekkánor mazé oin dóijje dé mamala ekkán óiye. Oin yíanoré Rohingya ókkole zaiyéne nifaiyé. Edin beinna 10 baze Buddhist kiyang yíanor mazé oin dóijje dé, ziyánolla kiyangor mazé thóor accíl dé íbaye guzuriyéne modot maiggé. Ei woktot honó Mog ókkol zaiyéne oin nifaibálla honókkán intezam no goré. Lekin ata hañsér Musolman fara asé dé íntí Rohingya ókkole zaiyéne nizor zanoré forba no gorí oin nifaiyé. Ziyánolla fura kiyang yían oinottú basi giyói. Thóoror kiyangor mazé oin dóijje dé yían dáke asé dé zoñlor mazé oin dórai dé íntí faraiyé buli Gutaipiyañor maincé boyan goijjé. Yíanolla honózzon maincóre aijjó dóriyéne honókkán karwai goijjé dé nái, lekin Mog ókkolor torfótti Rohingya ókkole oin dórai diyé buli hoi ilzam lagaiyé. Indiya Miwator mazé asé dé Rohingya forbaci ókkolor ere Iranottú insáni hámdordi nomaindar dai uggúa foóñiccé. Nomaindar dai íbaye Rohingya forbaci ókkolor solafirar halot edde fuaindor fonnar halotor babote takid goijjé. Nomaindar dai íbaye Rohingya forbaci ínore Arakanottú bicí duñre loi ainné dé yíanor babote malumat gorí faijjé. Indiyat foóñiccé dé Rohingya forbaci ókkolor fuaindore fonná foraibálla ar behétor zindigi banaibálla wada goríyéne ítara wapes giyé goi. Zaibar agottí ar matta aibó dé yíanor wada yó goijjé. Héndilla Indiyar bout zaga ókkolor mazé Bormattú aiccé dé Rohingya forbaci ókkol bicí asé. Héndilla Dillir elakar mazé yó 30 gólloti bekkúne 80 zon manúic asé, zetará kemp sára nizor kucíc loiyéne gór keriya gorí táke. Ítararé dec bidecór forbacir niyom mozin UNHCR ottú kaád diyé, lekin honókkan modot aijjó no goré. Bormár mazé Indiyat foóñiccé goi de oinno somacor forbaci ókkolore UNHCR ottí modot goré de asé, lekin Rohingya ókkolore aijjó modot no goré buli Delhir elakar mazé asé de Rohingya forbaci ókkole hoiyé. Endilla Hyderabador elakar mazé asé, Haryanar elakar mazé asé, Jammu Kashmiror mazé yó asé. Ziín Jammu Kashmiror mazé asé, ítara thándar mazé bicí duk far, hodún maincótti hambol uddúa nái. Hello, assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Añí Rohingya Vision ottú hoiddé. Tuáñra Indiyar mazé, Bormattú Indiyar mazé de aiccó de, keéngorí aiccó ar ki hálotor mazé aiccó de añáre ekka detail gorí buzá na. Accá bái, añára Bormattú Indiyar mazé aiccí de, añára hodún Borma Rakhine State Mongdur, toda zatiyo hodún manúic, tará óilde de, to Musolman, to Islam dormo puja gorí de manúic. Toi añára ki, añárar dada bardada óiye, añárar hándan óiye, añárar koum óiye, ye añára 2000 bosór, 3000 bosór, 4000 bosór agottú loi mane aij foijjonto mane Bormar mazé accíl, yar age accíl, ehóno asé, tar mazé táibo de añára hodún koum, añára hodún manúic. Ei hísabe añára eto bosór foijjonto. Tuáñra ki koum de yián no hoó, tuáñra koum ki, koum ki? Añára Muslim, Lumiyo, Islam maza hoó de bari. Musolman, to Islam dormo puja gorí de añára. Accá, ere giya Rohingya buli hoó de íba no niki? Atika main subject óilde Rohingya. Main hotá óilde Rohingya. Tará óilde Rohingya Muslim Bormar. Accá, accá. Asól, Badder dine Rohingya Muslim buli hoó ere. Yara abar 2000 bosór, 3000 bosór, 500 bosór, 700 bosór agottú loi yara, yara accíl, accíl, ehóno táibo, tar moddé táibo, añára hodún Bormar, mane original Rohingya Muslim, Rohingya Musolman. Mane héndilla añárare, mane bardadar dine añárar, mane akkuar gan, ya ki nam hoó, dhahaiti gorí añárare matara gorí are, beinsafi gorí, zulumi gorí, hári loi. Mane añárar maa baf añárare folaito no der, mane añárar hók añárare faito no der. Mane añárare gorí are ki nam hoó, baijje baijje are, añárar házar házar gorí ki nam hoó, lak lak koum ókkol ki nam hoó, mari feler. Añárar bardadar dine asé sompotti hári loi feler. Añárar maa baf inore, mane zaga ba zaga asé, ki nam hoó, kafer ókkole, mane ete kafer ókkole ki, mane decor, ya bole ki nam hoó, sorkar ókkole ki, ya bol gorí, zulum gorí, are, añárar maa boinore suk dehá gorí, nikka gorí, mane, ya gorí, are zulum gorí, zena gorí, aijja edi je holla, doson, oson, oson gorí, añárar koum in, ya ta, mane, baijja baijja, añára ta, ki nam hoó, mari fele házar házar, e maijje baijje, añára óiye, añárar dada bardada hotá óiye, to añárar ekana ucit, aijja baijje, dui tukur óile, dikka, mane, keriyar mari fele. Tóile last e añára óile hono rokom foran basai dile sai, to híyan hoó ere. Mane, añára zehetu hono kule kessú nam hoi no fari, mane, hono kessú añára fora faito no der, tara foran basai buli ere, sóke hame zodi ikka zai hoi ere, añí maze Allah ye, dui foijjonto India foijjonto añí diriya. To India, India, Allah ki diriya. Accá, accá, tuáñra ya Indiyar mazé asó de, ya tuáñra táko de, ya mazé tuáñra hogor asó, ar tuáñra in aiccó de honti, hon zagattí, ar ya óiye de, Mongdor de, Buzidong, ekka findila hon elakattí aiccó de yián. Accá, añára ehón así de, to dure dure así de, no, to beci asé, beci manúic, añára to hosto fai así de, manúic ókkol beci asé, tobe añára yián mazé, mane India, Dilli, Khejuri Ghat buli hoó, thík asé? Yián mazé ehón mane añára 30 family así. Oi 30 family así de, tóile Mondur, ya ki nam hoó, Buzidong, Rasidong, tóile aijja foro asé. Mane hás gorí Rakhine State or bútore manúic. Tóile hás gorí Bormar Rakhine State or bútore manúic, e óilde Mondur uttoror, Mondur uttorttú, mane Foira Bazar, Shah Bazar, Napura buli hoó, ya ki nam hoó, Hawar Bil, ei Abdul Sijjawara, tóile Abdul Nolbinna hoó de arottú, tara sare ora así, Kiradong ora así. Ar tóile Mondur bedda óine, o Andangulong, Boksora, Merula, Bara, Ali, Udong, hoó de Chattu. Tóile Fukure, Sindi Barang, mane Buzidong ora Paigom maze, Buzidong ora uttor gele ki Thambazar buli hoó, mane Thambazar, Giyattu elakattu. Tóile hén dekte hén dekte fari kintu bola gura gari are mane 20, ehón bortoman 30 foijjonto family are mane disi, mane specific asé mane añára así. Accá, Kilaidongor mamela baade Kilaidongottú aiccé de manúic asé né re? Accá, Kilaidongor mamela baade Kilaidongottú, tar Kilaidong loi ar aile go bazi are añí aiccé diri. Añí ziulottú niri are, añí mane piti koi Kilaidong diyan lain añí sara ora bazi, mane amar uggwá tai uggwá, chairman uggwá, mane hukmot uggwá. En baze ya. Mane antu, ya kina manúic hotá ba bazi nire bazi aiccé diri. Kilaidongor babote ki hoi faro? Kilaidongor babote ki hoi faro? Ó bái, Kilaidongor hotá ki hoi faro hon hoile tuáñrare añí keéngori buzáitam, añí keéngori hoitam, iín añáttu zobanottú no uddó niyole. Zobanottú no uddó niyole hoile, iín mane sára duniyar maze, pirtibir maze, internetot dóri, CCTV dóri, háyate mane kina hon nai ekka, ya maze international news ot dóri, mane internet ot dóri, kula hale dekti zai niyo. Tóile keén hoiye, mane añí tuáñre kena gori hoi na. Ji, ji. Kilaidongor maze, iya, añí 10 bosór, 15 bosór baade Kilaidongor saide kintu gormone, mane Mokpara buwa gori diye. Tóile Mokpara, Mokpara, inore itara Natala buli ho. Mane, ji. Mane Natala fara buwa diye. Natala fara buwa diye, are Natala fara buwa diyar fore, ei Kilaidong óiye amar asepase Kilaidong, saide fara, Sabbuna, Nurula fara, Budu fara, saide, mane saide farar maincor, inaka zaga zobin, baddara tina zaga zobin, mal sompotti, guda haçi, goru soru lere biya kut, mane Natala Mok inore di félaiye. Inore di félaiye de, di félaiye. Tóile Natala Mok ine baddara tina sompotti, goru soru zedún asé, mal sompotti in loi donar fore yo. Mane, tani kina angot dina adde rait ene kere tancé mo hono razi bas nai. Itarattu mone hoó de ene tunor maze. Mane manúic mare dóre, mone hoile kuni gore, hono bisar nai. Tui de baba, baba, giya kina hono soro hotá. Añára musolmanor maiyafuainore, endilla gor goli goli dine raite, tóile Mogor fuainde goriyare, mane zulum goredde, mane zena goredde, giya dagi kina hono coriyotor manúic ulta ham goredde. Endilla házar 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 goriyare bortoman. Mane añára musolmanor maiyafuain kintu Mogor fuain kintu añára zormo óiye de ehóno mane duniyar uore asé. Zene ki añára Hadibil buli hoó, Hadibilor maze ehóno asé. Tóile endilla goijje. Mane añár futtor dai uggwá jara sibor fore, tari dinot goijje hén goriyare, e mane louwe touwe, roktoye toktoye, duniyadare dekaban goriyare, zulum gori zena goriyare, duniyadare dekaban goriyare, Moge endilla zena goijje de forman hín asé. Endilla, endilla goijje de asé. Tóile ki ar fore, amar to 2012 salor maze ki buli ki hore, ya, ide, ya, kira fu ide bule, ki amar baba didi fu iye hore, u hore Rakhine bene su fu na mu fu hore re, e last e ide ki añára Kilaidongor maze ai. Mane Kilaidong sara fara añára asé, añára hal gori mundu mundu gom maze. E jihad manúic kotó maijje, maijje, haijje, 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 zedu haçe haçe, haijje, mari félaiye, haijje, maijje, mane doriyat zaf fore, doriyat zaf fore, mura golai mare, mura golaiye. E last e uggwá dui sair fañs bosór, hát bosór, no bosór, uggwá uggwá dui mas ziyót furane. Endilla gori gori masum bacca udur mar bogottu loi zaiyare. Mane hari hari mari mari are mari félai din, baade last e hazar baje tiri, buli to on ziyót furane ehóno asé. Moina juddo 10 bosór no ói. Mane endilla diya bola eta asé. Tóile hín hono hoiba na bole, añí Bormar Rakhine bene buzi zongol ziyólottu, e Naingera amole are héndilla koumolla mati mati, koumolla mati mati, koumore zulum goródde héndilla, ene maze mati mati are 12 bosór ziyól haçiyare, añí e bosór, mane, zere nakol sedu, de ki nam hoó, Disembor 2 tarikor maze ziyól buzi zongol ziyólottu añí nire accíle. Hín añí nizor suke sai, hane funi, mane, practical héndilla zagat foóñsi, añí nize bari accíle. Aijja Mongdor uttoror Raimma bilor mazé Mog duizon kura kinibálla buli hoi bahana di goli ene gorom faile oin dóre kemikal ókkol góror salor uore mela maijjé. Ar bazar asé de bazaror mazé yó mela maijjé, zolir hañsa hañsa yó félai di di giyé. Endilla Mog duizon goli ene kemikal ókkol félai di di giyé de iín gura fuainde dekké. Farar mazé dóñr asé de ítarare hoiyé yer maincé aiyéne faní dhali ene kemikal iínoré borbad goijjé. Ar hodún kemikal góror salor uottí loiyéne farar zimmadaror hátot gosái diyé. Kemikal iíne honókkan nuksan goríbar agottí maincé nac gorí félai faijjé. Lekin gór ekkanor mazé oin dóijje. Gór yían óiye dé Ali Johár bafor nam Basa Miyar. Lekin furafuri furi zaibagór agottí maincé nifai feli faijjé. Ehón fottí fara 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 dibar edde húñciyar táibar bicí zoruri. Rohingya ókkolore Arakanottí duñrai dibolla bout dhílla kucíc ókkol gorát asé. Ítarar napak iradar kucíc ínore nakamiyab gorón fottí Rohingya zonfoti zonfoti zimma boinné.